Imaynalla kasankichis? Achiquykichis. Kunan ñawirisunchis palabrata. Hechos librota qhawarisun 12 t'aqapi uj ch'illanimantapacha. Chay pacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarerqa iglesiamanta wakinkunata, ajinamanta Juanpaj wayqen Santiagota wañucherqa espadawan. Chay runas ruwasqan judiospaj sumaq kasqanta rikuspa Pedrotañataq hap'icherqa. Chay pachataj karqa mana levadurayuq t'anta mikhuna p'unchaykuna. Herodesqa Pedrota hap'ichispa carcelman wisq'acherqa. Chaypitaq tawa t'aqa soldados Pedrota qhawasarqanku. Sapa t'aqapitaq tawa soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota urqhumuyta runaspaj ñawpaqinman juzgananpaj Pascua fiesta pasayta. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasaqtin iglesiamanta kaqkuna mana sayk'uspa paypaj Diosmanta mañakusarqanku. Herodes urqhuchimunan kasaqtin chay tuta Pedro iskay soldados chawpipi puñusarqa, iskay cadenaswan watasqa, waj soldadostaq cárcel punkuta qhawasarqanku. Chayllaman Señorpaj angelnin rikurimorqa, chay ukhumantaq k'anchay junt'aykorqa. Angeltaq Pedrota waqtanninpi teqespa rikch'aricherqa, nerqataq: usqhayta hatariy nispa, makisniykipi watasqa cadenas payllamanta urmanqanku. Chanta chay ángel nillarqataq: chumpiykita mayt'ikukuy, huk'utasniykitapis churakuy nispa. Pedrotaq ajinata ruwaqtin angelta payta nerqa: kunanqa mantoykiwan qhataykukuspa qhatiway nispa. Pedroqa angelta qhipanta carcelmanta lluqsisaspa mana yacharqachu angelpaj ruwasqan mosqhuypichus sut'ipichus kasqanta. Payqa yuyasarqa mosqhuypi hinalla rikusqanta. Ajinamanta pasarqanku ñawpaq t'aqa soldadosta, hinallataq iskay t'aqatapis fierro punkuman chayanankukama. Kallaman lluqsiq punkutaq payllamanta kicharikorqa. Lluqsispataq uj calleta risaqtinku angelqa Pedromanta t'aqaporqa. Hinapi Pedroqa yuyayninman kutirispa nerqa: kunanqa yachani chiqatapuni Señorqa angelninta kachamusqanta Herodespaj makinmanta qhichunawanpaj, judiospaj saqra imasta ruwayta munasqankumantawan nispa. Chayta reparakuspa Marcos nispa Juanpaj maman Mariajpaj wasinman rirqa. Chaypitaq askha creeqkuna tantasqa kaspa Diosmanta mañakusarqanku. Chanta calle punkuta Pedro takaykuqtin uj sipas Rode sutiyuq punkuman hamurqa, pichus kasqanta yachaq. Rodetaq Pedroj parlasqanta riqsirispa kusiywan punkuta mana kicharispalla kutiykuytawan willarqa: Pedro punkupi kasan nispa. Paykunatataq nirqanku: mana qampichu kashanki nispa. Paytaq nillarqapuni hina kasqanta. Paykunari nirqanku: chayqa Pedroj angelninchari nispa. Chaykama Pedroqa punkuta takashallarqapuni, chaymantaña punkuta kicharirqanku. Payta rikuspataq t'ukusaq qhipakurqanku. Pedrotaq makinwan señaspa paykunata ch'inyacherqa. Chanta paykunaman willarqa imaynatachus Señorqa carcelmanta urqhumusqanta. Nerqataq: kay tukuy imasta Santiagoman willamuychej, hermanosman ima nispa. Chaymanta lluqsispataq wajniqman riporqa. Kaykama ñawirisunchis. Dios angelta kacharqa. Imaynatataq ángel Pedrota urqhurqa carcelmantari? Kaypi mana ñuqanchik negayatsumanchu, mana pipis Diosta qhawayatinchu ñuqanchina, hinapis Diosqa ñuqanchik chawpipi kasan, y chay ñak'ariy chawpipi ñuqanchis llakiypi phutiypi kanchis, mana aychanchik chayta aguantayatinchu, pero Diosqa tukuy chaypi yanapawanchik, chayrayku graciasta qunchis. Mana ima niywanpis hinallachu kasan. Ñuqa kawsaynipi askha ñak'ariyniy karqa, sapa kuti hina kasaqtin Señorpaj k'acha maki ñuqata apaykachawaq, chiqatapuni hina ñuqa tiyarqani. Diosqa Mana ñawinchiswan qhaway atinchischu kanpis, ñuqanchis chawpipi payqa kawsarisan. Waqaychan pikunachus Diospi confiakunku chayta. Kunan Pedro kaypi hap'isqa karqa wañunankupaq, pero imaynatataq payta carcelmanta urqhunri mana wañunanpaq? Chaymanta kay Hechos 12 chayta willasawanchis. Diosqa chiqatapuni ñuqanchis chawpipi kawsasan, y ñak'ariypi kanchis kanpis chayqa ima desesperacionpis chayamuwanchis. Mana uqqa chayraykuchu hayt'aykachasan, mana chayqa Diosmanta qhaparikusanku, Diosqa yanapawanchis, waqaychawanchis, askha kutita chayta qhawariyatinchis. Ñuqanchis chayrayku graciasta qunchis. Kay kawsaypi ñuqanchis kawsanchis hinapis ñuqanchis runalla kanchis, tiyan ñak'ariyninchis, llakiyninchis chiqapuni. Hinapis iglesianchispi t'ukurinchis chayqa ñuqanchis kapuwanchis Iglesia Misión Buenas Nuevas. Imaraykutaq ninchis Misión Buenas Nuevas? Kunan kay pacha hunt'api cristianosqa Señor Jesús wañun huchasninchisrayku, chay chiqapuni kasan. Chay chiqapuni Dios kawsayta quwasqanchis, pero ñuqanchis qhatiykachasqa kanchis, ñak'ariypi kanchis, hinapis ñuqanchis Diosman orakunchis chay imatachus kunan palabra uyarinchis, chiqatapuni Dios saqiwanchis kawsakuyta, manchay k'achapuni kay kasan, Dios hina ruwasan. Ñuqapis kawsayniy ukhupi aychaypaq mana atikuspa hina qhawani imaynatachus chay hunt'akusqanta, chayta qhawaspa manchay ñuqa gracias quni. Ñuqa cuartelman risaqtay chay p'unchaypi, chay p'unchaypiqa tantasqas kasarqayku, degopi, comunionpi kasarqayku, hinapis cuartelman kutirinayku karqa. Chay división 54pi niwarqanku 12 khuskan p'unchaykama chayanay karqa. Pero chay oración p'unchay manchay karqa, astawan phani pasarpayarqa. Manchay ocupasqa kasarqani, misioneroyku haqay tiempopi. Mana karqachu chay tiempopi runas carruyuqqa. Chanta hinamanta división 54 man riq kani. Pero paytaq ukhukama yaykurqa. Paytaq chaymanta uraykuchiwaspa ripurqa. Ch'isiyayninpitaq pichus ñuqata waqyamuwarqa, ñuqataq chayman qayllaykurqani. Carrupichu hamunki kunan paqarin nispa niwarqanku. Payqa qhapaq kasqayta hina sinu t'ukurirqa. Pay imatataq niwarqa? Qanqa haqay tiempopi 15,000 wones hina karqa, ñuqataq nirqani mana kapuwanchu nispa, paytaq niwarqa chaymantaqa 8,000 apaqarqa, chiqatapuni mana qullqiy karqachu. Chantaqa chaytaqa 8,000 15,000 payqa uraqachirqa. Mana kanchu pipatapis 15,000qa, pero ñuqapita ni 15,000llaypis karqachu. Cuartelman risaqtay ni uj qullqita ni uj phisu aparqanichu. Ñuqa Diospaq gracianta tariy munarqani. Chay 15 watapi servicio militarpi kasarqani. Pachaj qullqillawan rirqani. Chay sellachinay karqa cuartelpi chaypi 60 pagarqani, chaymantaqa 40 karqa. Chanta niwarqa retaguardiaman kachasqayki nispa, chaypitaq 10,000 wonesta mañawarqa, chaymantaqa hayk'aq kapusunki nispa niwarqa payqa. Ñuqaypataqa kapuwan sino 20, uchikampiwanchus tamtapis mana pipis 20 apaykachanchu cuartelpiqa nispa. Ñuqaman qullqita quwarqanku cuartelman rinaypaq. Chay tiempopiqa iglesia Champalipi kasarqani. Askha hermanos karqanku chaypi mana Bibliasninku karqachu. Ñuqata chaypi Bibliata rantispa encomiendata hina ñuqa paykunaman apachirqani. Cuartelman hamuspataq ñuqa sello pachajwan rinay karqa, pero ñuqaypataqa 40 30 kapuwarqa. Hayk'ataq kapusunki nispa niwarqa, 30 kapuwan nispa nirqani. Paytaq asiykukurqa uyaypi niwarqa, qanqa kapusunki sino maypichus apoyakunaykipaq nispa. Kayqa qanmanta kasan, chayqatapuni ñuqa apachimusqayki. Pachin nirqani. Ñuqa lluqsisaqtiy tukuchani chay cuartelpi kasqayta, chantapis 2 1 15 pastor Oxupar nispa base de comunicaciones manta waqyamusawarqanku. Wonchu Khawondo nisqa chayqa chawpi llaqtapi kasarqa. Kay kawsaynipi ñuqa kawsani, ñuqa qhawanimantachus Dios apaykachawasqanta kayqa sumaqmantapuni karqa. Ñuqa mana ñuqa yachanichu kayta willasuychismanchus manachus, mana ñuqa qullqichu kasqani chay pachaqa pachaj kapuwarqa, chaywan ñuqa selluyta ruwachirqani, chaymantaqa 30 kapuwarqa, chaywan ñuqa chayman rirqani. Sapa ch'isi ñuqaqa t'antata mikhuq kani. Cuartelniypiqa Degopi ñuqa chayman yaykuspa chaypi Sonsun John uj runa masiy Sonchumanta karqa. Ñuqaqa 8 karqa, paytaq ñuqa 18 watayuq kasarqani, paytaq 19, manchay k'acha runa mas karqayku. Sapa ch'isi t'antata payqa rantiq, payqa askha qullqita apamusqa. Kuna ñuqa paywan tinkuni, niwan Oxupar t'antaykita pagay nispa. Manchay k'acha runa mas kayku, cuartel ukhupi manchay k'acha runa mas karqayku. Kay kawsaypi ñuqa kawsani mana imapis kanchu mana Diosmanta hamusqanqa. Wakin kutipi ñuqa niq kani, kaypi kay ministerio tukukapun, kay evangelio predicanay kaypi tukukapun. Askha kutita kayqa kasarqa, pero tiempo pasaqtin ñuqa qhawariq kani chayta Dios sapa puriniypi payqa apaykachawan Señorpa ñawpaqinpi manchaytapuni pachiquni. Ñuqaykuqa ñuqanchispa Dios kawsasqa kasan, ñuqanchis chawpipi kasan. Rey Herodes Jacobta wañuchispa llaqtakuna manchay kunan chaypi lluqsichinku chayqa uj semanapi lluqsinanku karqa. Paykunataq saqasqanku lluqsiqta uj soldaduta 52 p'unchaykunamanta. Ñuqataq paykunamanta astawan ñawpaqta lluqsirqani. Cuartelpiqa oficiales qhawawaq kanku, niwaqtaq kanku, kayqa suertudo nispa niwaq kanku. Qanqa chiqatapuni lluqsinayki p'unchaypipis qanta Dios yanapasunki nispa niwaq kanku. Hinamanta Diosqa ñuqa kawsayni chawpipi kasarqa, chayrayku manchay ñuqa graciasta qusarqani. Wakin kuti misioneros qhawakusanku paykunakama Chayqa allin kas, mana allinchu chay ruwasqanku kasan. Uj waqaychakuy munan chayqa y Dios qhawariway munan chayqa chay mana kikin kay atinchu. Ñuqa hina kawsasaqtiy tiyan ñak'ariykunas, llakiykunas, nanaykunas tiyan. Mayqinpis kachun Señorpaq maki ñuqanchiswan khuska kasan waqaychawanchis, yanapawanchis. Chayta qhawanchis chayqa Señorpaq ñawpaqinpi manchay gracias qunchis. Kunan p'unchaypi ñuqa maqanakusani corokunawan. Chay coroqa sumaqta takirin kunanpis ujtawan takiy munarqanku ñuqaqa chaykamalla nispa kani. Ama llakikuychischu qankuna chaymanta. Predicana tiempoyta paykuna qhichuwankuña. Chay coroqa iskay takiri munarqanku ujllata nispa ñuqa paykunaman nirqani chiqatapuni chay takiykunapis manchay k'acha kasan. Ñuqataq hinata paykunaman ujllata takiricharqani. Ñuqa nini chayta chayqa coro manaña takiy atinchu astawan. Paykunachus niwankuman manaña takillasaqkupuni ama predicaychu nispa mana hinata paykuna niwankutaqchu. Hinapis cristianosqa ñuqanchis sufrinchis ñak'arillayku. Pero ama manchachikuychischu chay phuti llakiykunas niqtaqa Dios ñuqanchiswan khuskapuni kasan yanapawanchis waqaychawanchis. Chantapis manchay gracias qunchis chay niqta. Ñuqa lluqsisaspa cuartelmanta chay qhipakurqa chay caso Kim Chinchon niqta. Chaypi 52 p'unchay qhipakurqa. Chay tukukuynin p'unchaypitaq ñuqata lluqsichawarqanku. Oficialtaq chayta qhawaspa niwarqa qanqa suertudo kanki lluqsisaspapis nispa. Chiqatapuni uj killa faltasaqtin lluqsinapaq paykunaqa sumaqta tiyarinku mana ñuqa chaytaqa disfrutay atirqanichu lluqsinaykama. Chay lluqsinaykama Dios yanapawan ñuqata chayrayku ñuqa manchay gracias quni Diosman. Chiqatapuni runa mas ñuqa qankunata waturiy munaykichis kunan kutirichimunawaykichis tiyan kayta. Uj qhawarikunan waqaychakunan Dios waqaychasunaykichismanta mayqintaq astawan allin kaq kasan? Tukuy ninku Dios nispa. Hinapis qankunaqa qankuna qhawarikuy munankichis chiqapuni chari? Qankunaqa a ver, qankuna kacharikuychis. Qankuna Diosmanta kacharikunkichis chayqa Dios hinata ruwan niwaqchis. Tukuy sunquwan qankunaqa atinkichis Diospaq atininta qhawariyta chantapis yachaqayta. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Ñuqaqa iglesia kananmanta chayaspa mana ima ñak'ariniypis karqachu. Hinapis Diosqa sapa kuti llakini chayamuq chayqa Dios yanapawaq waqaychawaq. Kunanqa qankuna kawsayniykichis uj waqaychakuna uj qhawarikunan y Dios qhawarinawanchis Dios waqaychanawanchismantaqa pitaq astawan allinta ruwanmanri? Dios ruwanqa astawan allinmanta. Hinapis runa masis ninkichis qankunaqa mana feyniy kanchu nispa. Qankunaqa qhawarikuy munasankichis qankunamanta. Pero disculpawaychis ñuqa kayta nisunaykichista qallariyninpi qankuna qhawarinkichis imayna kanqa mana kay lluqsinqa chayri nispa ma hina kanqa chayri hatun huch'uy imawanpis tinkunkichis qankuna kacharikunkichis qankuna kacharikunkichis qankunamanta chay chantapis Diospaq makisninman churakunkichis chayqa Dios qhawarisunqachis yanapasunqachis chantapis apaykachawsunqachis qankuna chayta qhawariy atinkichis. Ñuqa cuartelman risaqtiy o chaypi Dios waqaychawaj yanapawaj kayqa sumaqmantapuni karqa Señorpaq ñawpaqinpi. Ch'isikama ñuqa predicaj kani Retiro de Yopi chaypi tukuytawantaq ch'isi pacha kutirimuni. Tardecito ña Seulman chayamurqani. Chay campañapi askhas taripanku huchasninku pampachanku. Chiqatapuni manchay ñuqa gracias quni Diosman chayniqta. Runamasis runaspaq sunqusnin runaspaq sunqun Señorman kutirimun chayqa uj kutirin Dios maypichu llank'ashan chaypi chayqa ujqa creenan tiyan Diospi. Ama qankunaqa qallariyninmanta pachachu ruwaychis qankuna huch'uymanta pacha kacharikunkichis Señorpaq makinmanta chayqa Señorninchisqa kawsashan qankunataq qankuna ima ruway munankichis chayqa uj hinataq kayqa kasan. Ñuqaqa pastor kani mana ñuqa imatapis ruwanaychu tiyan. Mana chayqa Dios kawsayniyta paykachan kayqa sumaqpuni kasan manchay k'achapuni kayqa kasan. Saludninchis qhawarispa imaynatachus tiyanchis Dios waqaychawasan. Chantapis tukuy sunqunchiswan qankuna Señorpaq Jesuspaq qankuna ukhupi astawan fácil kasan ma importante imapis ruwasqaykichisqa amapis mana allinchu risunkichisman chayqa pero qankunaqa tukuy chayta kacharispa Diosman kutiriychis. Dios feyniykichiswan qankunaqa Señorpaq makisninman hinata churakunki chayqa nichus Dios yanapasunqa chayqa qhipamanta pacha qankuna ruwaychis. Qankunachus Diospaq makinpi chayta saqinkichis chayqa chiqatapuni qankuna qhawayatinkichis imantachus Dios yanapasunqachis chayta. Qankuna ujlla Dioswan ruwakunki chayqa qankunaqta kanqa munayniykichis astawan hatun imamantapis. Chaypis Señor yanapawan kaypi qankuna mañakuychis astawan hatunmanta imatapis. Qankuna mana saqayatinkichis chayqa Señor yanapaway nispa. Sapa p'unchay tatanchismanta mañakunchis t'antata quwayku sapa p'unchay nispa saqra ima ruwanasmantapis qhawariwayku nispa hinata wakinkuna mañakusanku. Ari qankunaqa tukuy sunquykichiswan haywaykunkichis hinataq qankuna entregakunki chayqa Señor hinamanta llank'arinqa mikhunapis tukukapun. Señorpaq llawaniman huchasniykichista pampachaspa qankuna hinata Señorman haywanki chayqa kunan p'unchaypi runasqa kuraqña kanku wakinkunaqa. Mana ñuqa hayk'aq kuraq kaypi kanaypi t'ukurisqanichu. Ñuqaqa 80 watayuqña kani chantapis sapa p'unchay sinu 80 watayuq kaspa hinani. Chiqatapuni Diosta riqsinchis chayqa runamasis kaypi Herodes wañuchiy munarqa Juanpaq wawqinta Jacobota espada wañuchispa payta chaymanta paykuna kusisqa kasarqanku hinamanta Pedrota payqa hap'ichirqa. Hinata Pedrota payqa hap'ichiytawan chay p'unchay karqa carcelman chay p'unchaykunapi churaykuchirqa tawa soldados ukhuwan. Chaytaq Pascua p'unchay karqa Pascua pasayta payqa Kaypi sumajmantapuni lluqsin Pedrota niraj urqhusaspa kaypi hinata nisan chiqatapuni Pedro kawsashan nispa. Ángel payta llikch'arichin. Pedroqa puñusarqa manchayta payqa llasa puñurisarqa chantapis chaypi nin chaypi takarpayasqa wasanpi hinata llikch'arichisqa y pay llikch'ariqtintaq chaypi angelqa payta nerqa chay cordonesta huk'asnin churakunanta nerqa chanta pay punku kichariqtin payqa hinata sayarirqa. Chaypi tawa soldados qhawasarqanku chayta pero payta ángel nerqa Pedroqa hinallamanta lluqsirqa. Tukuy imata ángel ruwasarqa manchay hatun punku aceromanta karqa chay punkuqa hinallamanta kicharikurqa. Hawaman lluqsiqtin Pedro chaypi nin Herodes munan wañuchiwayta hinapis chayta entiendespa Diosqa salvasqa chay Marcospaq wasinman rirqa chay Marcos wasinpitaq mañakusarqanku Diosmanta chaypi hinata paykuna mancharikurqanku Pedro qhawaytawan hinamanta Pedroqa waqnaqman ripurqa. Dios ñuqanchista qhawawanchis chayqa Dios qhawawanchis chayqa pitaq ñuqanchispaq contranpi sayarinmanri? Runamasis kay kawsaypi kawsaspa qallariyninpi nisuman perjudikakunku nispa pero qankunachus sapa ujni llakiyta Diospaq makinman churakunkichis chayqa qullqipipis imapipis kachu qallariyninpi ma cuenta qukunkichischu chanta ninqanku Dios kaypi yanapawan chayta yachay atinkichis chayta entienday atinkichis chantaqa Dios uyari uj runaj oracionninta ñuqa hinamanta uj kuti iskay kutita ima llak'ariypis kanqa chayqa atinkichis qhawariyta Señorpaq makisnin qankunata waqaychasqanta. Tukuy llakiykunasta qankunaqa Señorpaq makinpi saqinkichis mayqinpis llakiy kachun mayqinpis phutiy kachun qankuna chayta hap'inkichis chayqa Señor chayta hap'in chayqa kayqa sumaqpuni kasan. ¿Entiendenkichischu kayta? Runasqa uj qhawasan chayqa paykuna kuraqyanku chiqatapuni ñuqapis ñuqapis yachanaypaq kuraq kasqaytaña uray chuchaypis yuraq yarpayaña kuraqña kani chiqapuni chari hinapis Señor ñuqata waqaychawan chiqatapuni ñuqa chayta qhawariyatini qaynapis dedo llegopi ñuqayku tantakuyku uj campamentota chaypi ruwayku chanta tutayaqtin kutirimuyku hinamanta Quinchoman rirqayku chaypi kanapaq niwarqanku chanta ñuqa chaypi mikhuraspa Seulman kutirimuni. Seulman hamusaqtiy puñuni kunan kay servicio domingo paqarinpi kasani. Señor ukhupi ñuqa kay kawsayniyta Señorpi qhawarispa upata ima huch'i llakiyninpis kan chayqa Señor mana feyniy kanchu mana kayta feywanchu ruwani nispa kaytaqa Señor ñuqa tukuy kayta makisniykiman saqey munayman nispa. Uj kutilla mana atinkumanchu ruwayta pero hinata qankuna ruwanaykichis tiyan tukuy sunquykichiswan qankuna hinata Señorpaq makinman saqinkichis imata chaypiqa Diosqa chiqatapuni yanapasunqachis. Chayrayku qhipanta Empresapis kachun, familiapis kachun, matrimoniopis kachun, wawasniykichispis kachun. Ujmanta uj qankunaqa Señorpa makisninpi saqenaykichis tiyan. Runa masis cheqatapuni kayta parlarispa uj qhawarikun chayqa Dios qankunata waqaychasunaykichistaqa uj familianta qhawanantaqa y Dios familiaykichista qhawanantaqa uj wakichisan kuraj kananpaj o Señorchu wakichinan tiyan kuraj kanaykichispaj sut'itapuni kaypi mana kanchu necesidad ninallapajpis. Imaynatachus Dios ruwan mana kanchu astawan chiqa kaj chaymantaqa. Mayqanta kaypi ch'ampa kasan runa masis uqa teoriapi yachan Señor yanapananta pero ima llaki chamun chayqa uqa chay phutiyta hap'ispa kasan. Ñuqa kunan iglesiakunaman yachachiyta munani. Ima hatunpis kanman qankuna chayta Diosman haywanki chayqa k'acha kanqa. Pero qankuna imatapis ruway munanki chayqa mana atikunqachu. Mana chayqa Señorman haywanaykichis tiyan. Mana hinatachu ruwaj kani, pero Señorman haywasqaymantapacha Señor allinyachin tukuy kayta chayta qankuna qhawariyatinkichis. Chanta Señorpaj makiniman haywaychis. Señorman importante ñuqa fracasani makisniykipiña haywani nispa. Hinata qankunaqa Señorman haywanaykichis tiyan. Chanta hatunpis kachun feywan Señorpaj makisninpi haywaspa imata kama mana feyniykis kaman chayqa. Pero qankuna ima huch'iytapis Señorman haywaychis chayqa chayrayku Señorqa payqa nin imatapis Señorman haywaychis tukuy llakiykunasta tukuy ch'ampas Señorman haywanki chayqa qankuna samankichis chayrayku. Señorman haywankichis chayqa Señor kusisqa kanqa. Manchay k'achapuni kayqa kasan. Kay kawsaypi ñuqa kawsani pisillamanta Universidad Quinchonpi imachu karqa yachankichischu? Runas chaypi tantasqas kasarqanku. Chaypi uj kuraj runa manchay unqusqa kasarqa. Paytaq hamusqa oracionta hap'iq ñuqamanta. Ñuqa ch'iñamanta chaypi orasarqani y ñuqa kay feyniqta payman parlarqani. Chay hatun tatataq thaniasqa chiqatapuni. Chaytataq parlasqanku runa masis. Uj takin, uj oran, uj ofrendan, mana chaychu kasan. Mana chayqa sapa imapis kan qankunapi qankunaqa Señorman parlarichis. Señor kay wawayqa hina nispa. Ñuqa munayman k'acha siervos kanaykichista. Señor munayman ñuqa Señorpaj yanapayninta taripayta. Payqa kuraj kaj, wasimanta kuraj kaj payqa kasan. Payqa wasiykuta wasinchista qhawarinqa. Pay wiñaqtin pay ñuqa munani pay salvacionta taripananta ñuqa payman kay evangeliota predicasaj. Ñuqataq yachachisaj imaynatachus Diospi creenanta. Chanta munayman wawayqa Señor qan yanapanaykita payta. Ñuqa chayta qhawarispa qan imaynatachus yanapanki qan kay wawayta chay mana ñuqa qunqasaqchu kay wawaymanta. Ñuqa kay wawata iwani chayqa y kay wawayqa Dios Diospi creen chayqa Dios payta qhawarin mayqintaq astawan allin kanmanri ñuqa t'ukurini qan astawan allin ruwanaykita graciaykipi khuyayniykipi ñuqa confiani qanpi apoyakuspa ñuqa hina ruwasaq wawanchismanta chantapis waway paqarikusaqtin nisuman kay waway unquli kasqanta chay wawaypaq kawsayninta mana sino allinchu chakisninpis mana hinatachu mana kayta haqayta ñuqa watuykachaymanchu hospitalpiqa mana chayqa Diospaq makisninpi saqisaq chantapis mana yachanichu imatapis Señor pero wawaypaq chakisninta Diospaq makisninpi saqini Señor kayta qan allinyachiy. Imataq kanmanri imata kaywan niyta munaykichis Dios kawsasan ñuqanchis ukhupi Diosqa obrasan chantapis hinapis iglesiaman hamunku kanpis llakiyninkutapis allinyachinku manuykichistapis unquyniykichistapis allinyachin pero qankuna hinapis ma creenkichischu ma creesqaykichisrayku qankuna hayt'aykachasankichis pero qankunachus Diospi confiawaqchis chayqa waway unqusqa kasan ñuqa Señorman orakuni Señorman haywapuni Dios bendicionninta quwanqa hinata qankuna Diosqa hina ruwanqa chay wawaykichispi Dios qhawanqa wawasniykichista qankuna chayta qhawariy atinkichis chayrayku runamasis ñuqaqa kay ministeriota ruwaspa kunan qullqimanta qhawarisun ñuqa pastor kani pastor kaspa mana hayk'aq ñuqa qullqimanta parlanichu mana chayraykuchu ima llaki ima ñak'ariy chaymun chaypis mana hayk'aq ñuqa makiyta aysarinichu pimanpis ni hayk'aq pimantapis mañakunichu Dios chiqatapuni ñuqa chayta qhaway atini Dios ñuqata waqaychawan. Askha kutita willaykichis ñuqaqa Apcotonpi tiyasaspa manchay llarqhaypi kasarqani huk kuti chaypi ñuqa predicasarqani ñuqa mercadopi predicanay karqa y chay montaña ñanniqta risarqani pero hisp'ay munarqani mana pipis karqachu nitaq chaypi ñuqa hisp'ay atirqanichu uchikitanta uraykurqani uchikan uraykuspa chaypi miyarakuy munarqani chaypitaq ñuqa chaypi fresasta qhawarqani pipis tarpurpanman hina karqa chay kasarqa hinapis Dios chayta ñuqaman qunawanpaq mana ñan chawpipichu qusqa mana chayqa chay ura laditupi pakaykusqa ñuqaqa mercadoman risaspa predicaq ñuqa hisp'ay munarqani mana mayniqpipis miyarpay atirqanichu chanta ñanmanta uraykuspa chaypi fresas chay chhika chaypi karisarqa ñuqa chaypi manchay mikhurirqani mana ni atiymanchu wisay t'uqyanankama hinaqa pero ñuqa chay chhika mikhurqani hinamanta Diosqa mikhunatapis quwaq hinamanta Dios waqaychawarqa hinamanta yanapawarqa runamasis runaq yachayninman hina kawsanki chayqa hina ruwaychis a ver pero wakin kuti Señor ñuqa qanman qaylla kayta munani kayta imapis kachun allinpis riwachun mana allinpis riwachun chayqa mana allin kanman mana allinta rinmanchu pero tukuy kayta qankunaqa Diosman haywanaykichis tiyan qankuna Qankunamanta kacharikunkichis chayqa orankichis, chantapis Señorman jaywankichis tukuy imata, Señorpi chay fewan creespa, Señor tukuy chayta allin yachanqa. Qankuna chayta qhawarinkichis chayqa uj kutita, iskay kutita, kinsa kutita, tawa kutita, kunankama huchasnin pampachasqa kasqamantapacha ma hayk'a ñuqa makita aysarinichu pimanpis. Imarayku hina ruwarqani? Señor ñuqawan khuska kasarqa, ñuqa Diosman mañaq kani imatapis, Diosmanta mañakuq kani, ma p'inqakuqchu kani, ma p'inqakunichu. Señor ñuqa kay kawsayniy ukhupi payqa chiqatapuni waqaychawan, yanapawan, chantapis chayta ñuqa qhawariy atini. Runamasis, askha kutita qankuna orankichis chayqa nisankichis Tata Dios nispa. Qankuna ninkichis Tata Dios, pero ama hinallatachu niychis, mana chayqa t'ukurispa qankunaqa ninaykichis tiyan pay tataykichis kasqanta. Chayta qankuna Señorman niychis. Qankuna chayta qhawarinkichis chayqa, qankuna chayta qhawarispa payman encargankichis chayqa, payqa yanapasunqachis chiqatapuni. Qankuna qhawariy atinkichis Dios yanapasunkichis chayta. Hinapis kunankama mana Señorman encargaspa ninkichis mana feniy kanchu. Qankunaqa runaqman yachayniman hina ruwankichis, mana qullqiykichis kan chaypis mañakunkichis. Waj runaswan parlarispa hinata qankuna allin yachankichis ima phutiynikichistapis. Ñuqa qallariyninpi yarqhaymantapis wañuq kani, ñuqa Señorpi apoyakuspa munani kawsayta. Mana nimaynamanta arroz faltawasqanraykuchu, mana ñuqa hayk'a chayta qhawarichinichu, yarqhaypi karqani kanpis, mana chayta qhawarichinichu pimanpis, mana chayqa Señorpi apoyakuni. Diosqa chiqatapuni runamasis, Dios nin qhawariway nispa palabranman hina, kayqa k'acha kashan, astawan allin kaman Señor yanapanawan. Mana uqqa chiqata kay atinchu ruwayta, Dios yanapasqan, uq ruwasqan, mayqinta astawan allin kasan, qankunaqa chayta qhawarinaykichis tiyan. Ninaykichis tiyan, Señor, ñuqa munayman kaypi Señorllapi apoyakuyta nispa. Señor, kayqa kunan kuti mana runaq yachayninta apaykachachu, mana chayqa Señorpi apoyakusaq, qan yanapawanki chayqa. Chanta qankunaqa Señorpi confiay atinkichis, Señorllapi apoyakuy atinkichis, confiay atinkichis. Chayrayku qankuna kusiypi kankichis. Chiqatapuni atinkichis kusiypi kayta, kay fe kawsayta apaykachanaykichispaq. Qankunaqa nisuman qankuna yachayniykichisman hina ruwasqaykichista. Chiqatapuni parlasun chayta chayqa, qankuna yachayniykichiswan, Diospaq yachayni atiniwan chayqa ma kikinyay atinchu. Mayqinta kaypi kasan allin kaq? Mana fe kasqanrayku Dios nicha yanapawanqachu, hinata uqa t'ukurisan. Tukuy kawsaypi mana feynin kan chayqa, uj waj runa hina tiyashan chayqa allinyachispa hinamanta hinapis qankuna uyarinkichis, ñuqaymantachu uyarin hinata, mana ñuqa hatunta ruwaychis nishaykichischu, mana chayqa kayta mana feyniykichis kasqanrayku qankuna mana Diosman hayway atinkichischu imatapis. Qankuna nichis, Señor, kayta saqesaq makiniykipi yanapanawaykipaq, mana ñuqa yachayniyman hinachu ruway munani, mana chayqa ñuqa qanpi confiasaq nispa ruwaychis. Hinata ruwankichis chayqa, qankunaqa atinkichis qhawariyta Señor imantachu yanapasunkichis chayta, chayta qhawariy atinkichis. Señor mana yanapawanchu, hinata niwaqchis kanman, kayqa Señor yanapawan. Chayrayku imatataq qankuna t'ukuriy qallarinkichis? Diosmanta yachaqay atinkichis. Imarayku? Kuna uqaya atiyniman yachayniman hina ruwasanku, ukkunaqa t'ukurinku mana Dios yanapasqanta, Hinata paykuna ruwasanku. Pero kunankama ñuqa yachayniyman hina ruwarqani kunamanta pacha makisniykipi saqisaq tukuy imata nispa. Kaman uj accidente nisuman mana allin risunki chayqa mana chaytachu. Chaqatapuni kay llakiy ñuqa Señorman saqisaq. Uj Diospi confian chayqa ama qankuna waj ñanta mask'aychischu, mana chayqa suyaychis. Hinamanta qankuna ruwankichis chayqa qankuna ukhupi chiqatapuni atinkichis qhawariyta chay Diospaq obranta. Chaymanta pacha qankunaq feyniykichis wiñarinqa. Y chaymanta astawan hatunta imatapis qhawariy atinkichis. Señor, munayman hina ruwayta, qampaq makisniykipi saqiyta munani kayta. Fracasachunpis mana ñuqa llankharisaqchu. Chay chanta chay Señor feyninchis churaspa, Señorpi apoyakuspa, chiqatapuni Señorqa yanapawasunchis. Qankuna ma hina ruway atinkichischu, ma confiankichischu Señorman. Imaynakama ñuqa orasaq chayri ma lluqsinqachu, qankunaqa ma Señorpi confiankichischu. Wasipiqa ma fracasay atinkuchu. Huch'uymantapacha Señorpi creespa, abillamiri, ¿entiendenkichischu chayta? Qankuna imatapis saqiwachun waj laduman, pero wawaypaq mensualidadninta makisniykipi saqisaq. Dios yanapaway makisniykipi tukuy imata saqisaq nispa. Chayrayku imatapis encargankichis Diosman chayqa, Diospi feywan ruwanki chayqa uj tiempo pasanqa, iskay kuti tiempo pasarpayanqa, chiqatapuni kayqa Dios ruwan nispa. Chanta ima kawsayta kawsayri atinkichis? Ñuqa orani kanpis uj runa ñuqa hinalla mañani, pero Señor uyarin. Chiqapuni chari? Hinamanta mayqinpis kachun llakiqa qankunaqa Señorpi apoyakunkichis chayqa qankuna qhawankichis Señor yanapasusqanta, waj ch'ampas kallantaq, hinamanta feyniykichis wiñarinqa. Hinamanta ¿entiendenkichischu? ¿Entiendenkichischu kayta? Nisuman uj llaki chayamusqanta. Dios yanapanawan tiyan, mana runaq yachayninman hinachu ruwasaq. Mana feyniy kanqa Señorpi creenaypaq chayqa mana atisunchu Señorpi graciata taripayta. Huch'uymanta pacha ujmanta uj Diospi chay feywan creespa, a ver qankuna hina ruwaychis, chayta kacharipuychis. Señor saqisaq, kay llaki wawaypata tiyan. Ñuqa Señorllapi, Diosllapi apoyakusaq, Dios yanapaway nispa. Chantataq tukuy runaq yachayninta waj laduman saqispa atinkichis qhawariy atiyta Dios allintachus ruwasqanta manachus ruwasqanta. Qankuna imaynata niyta qallarinkichis? Kunan ñuqaqa cuenta qukuni orasaq chayqa Señor uyariwan. Hinata t'ukurinkichis. Chiqatapuni qankuna creenkichis mana feyniqta kawsay atinata, chayrayku kuraqmanta runasqa yachayninkuman hina kawsasanku. Kaypi ñuqa Señorpi apoyakusaq nispa. A ver, Señorpi apoyakuychis. Chiqatapuni Señorpi apoyakunkichis chayqa chiqatapuni Diosqa chayta yachanqa. Dios kawsashan qallarinimanta pacha tukuy kawsayniyta Señorman encargaspa. Chaytaqa mana kallpawan feywanqa chayta ruway atinkichischu. Dios llank'an uj runa ñuqa hinapi, Pero kaymanta manchay hatuntapuni mana atikuq imasta. Señor yanapawan. Señor yanapawan ñawpaqta. Kaypi nispa. Runa masis hina kashan chayqa. Chay ratupi qankunaqa Señorpi confiaspa tukunkichis. Qankunaqa mana saqeyatinkichis Señorpa makisninpi. Qankuna tukuy ima ruwankichis, pero hinapi nisankichis Señor yanapawasqaykirayku gracias nispa graciasta qusankichis. Runa masis runa masis mana allinchu kasan Señorta riqsiy munayqa. Señor, mana feyniy kanchu kaypi nispa, imanata kayta ruwayman nispa. Señor, ñuqa munani fe runa kayta. Ñuqa hinamanta matiyay munanichu tukuy kawsaynipi. Ñuqa Señor munani qan dueñoy kanaykita, tukuy ima ñuqamanta allinyachinaykita, hinamanta bendicionykita munani hap'iyta. Kay hallp'api kasaspa, tarpuspa hallp'ata, wawasta qhawaspa, iwaspa, tukuy imapi munani Señor imantachus yanapawasqanta. Ñuqa ma tukuy imata ruway atinichu, pero hinamanta ñuqa encargasaq Señorman. Qankuna kaypi yanapawankichis chayqa astawan hatunpi encargay atinkichis. Ñuqaqa munani feyniy kapunawanta, pero mana feyniy kanchu. Chaypi ñuqa qanpi apoyakuy munani yanapariway nispa. Chayrayku chayta qhawarispa Señor pipis kachun mana ima qhawarispa Señor Jesuspa feyninwan pay wañun huchasninchirayku chiqatapuni chay fewan creespa chaypi uj thaskirin chayqa kaypi rikhurin imaynatachus kaypi nin Jacob espadawan wañucherqa kaytaq judiospaq k'acha qhawasqa karqa chayrayku Pedrota hap'icherqanku. Preso hap'ispa Pedrota carcelman churaykurqanku tawa soldadoswan qhawarichispa. Pedro carcelpi kasarqa. Chayrayku Pedro carcelpi kasarqa qhawarisqa soldadoswan, pero iglesiamanta kaqkunataq mana samaspa Diosmanta mañakusarqanku. Herodes wañuchinanqa kunanqa munan llaqtakunaman apayta kayqa Pedro nispa hinamanta espadanta churaykuy munarqa. Pedro wañuqtinri runas kusisqa kasankuman. Hinamanta ángel Pedrota ayqichirqa. Uj p'unchay ñawpaqta niraq wañuchisaqtinku payqa soldados chawpipi kasarqa, chantapis cadenaswan watasqa kasarqa y guardiastaq payta qhawasarqanku. Qanchisninpi nin. Chayllaman Señorpa angelnin rikurimurqa, chay ukhumanta k'anchay hunt'aykurqa. Angeltaq Pedrota waqtanpi tiqispa rikch'arichirqa, nirqataq usqhayta hatariy nispa. Makisninpi watasqa cadenastaq payllamanta urmaykurqanku. Angeltaq nirqa huk t'asniykita churakuy nispa, chanta nillarqataq. Payqa Pedroqa t'ukurerqa, mana yacharqachu mosqhoychus kasqanta o sut'ipichus kasqanta. Hinamanta chay fierro punku sapallan kicharikurqa. Hinamanta angelpa qhipanta lluqsirqa Pedroqa. Chaypi guardia kasarqa, soldados chaypi kasarqanku. Hinamanta carcelman payqa churaykukusqa. Dios imaynamantataq ma atinmanchu? Runa masis qankunaq ñawpaqniykichispi askha llakiykunas tiyan. Hinapis Dios tukuy chayta allinyachiy atin. Chay ratupi sunquykichis ujlla ruwakunan tiyan Diospaq sunquwan. Chayta Biblia nin fe nispa, sutichan fe nispa. Uj Jesucristopi creen chayqa, uj Jesucristopi creen chayqa, hayk'a kutitapis paykuna qullqita paykachayatinku. Mana ñuqanchis confiayatinchikchu pipis chayqa mana qullqita quyatinmanchu. Chayrayku Jesucristopi creespa kayqa ñuqanchis Señor Jesucristo makisima saqeyatinchis. Hinapis runamasis mana Jesucristopi creeyatinchikchu chayqa ima llakiykunapi chamun, ima saqrapis kachun ñuqanchis chayta qhawarinanchis tiyan. Mana feynin kanchu Señorpi confiananpaq. Chayrayku qankunaqa fewan ruwanaykichistaqa yachayniykichisman hina ruwankichis. Imaynamanta Dios yanapawasun huch'iyman pacha kashaspa qankuna fewan orankichis chayqa qankuna chay fewan thaskirinkichis. Hinamanta Señor yanapan, hinamanta obran. Uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti. Uqa qhawariyatinmantachu Dios llank'an ujpi chayta. Qankuna chayta entiendeyatinkichikchu? Chayrayku qankunaqa kay fe kawsayta yachaqaspa, kay fe qankuna yachaqankichik chayqa Dios tukuy imata qhawan. Mana feyniykichis kan chayqa fracasaychispis, ñuqa hina ruwanay tiyan, haqa hina ruwanay tiyan nispa. Maypitaq Dios kashan nispa. Mana feyniykichis kan chayqa Dios kaypi yanapawanqa, hinamanta chay fe ujpaq kawsayninpi Dios llank'arin chayta uj qhawariyatin. Qallariyninpi huch'imanta pacha, huch'imanta qallarinku hatun kaspa hina mana feyninku kanchu. Pero kayqa ñuqa Diosllapi creesaq yanapariway nispa. Ñuqa hina qallarirqani hinapis chiqatapuni askha kutita ñuqa qhawanimantachus Dios yanapawasqanta ñuqa graciata taripayatirqani. Manchayta gracias quni kayrayku. Astawanpis qullqimanta wakin kuti ñuqa qullqita necesitaq kani. Mana hayk'aq ñuqa imatapis aparisqanichu. Ñuqaqa Diosllapi confiakuq kani. Mana qullqi karqachu, askha kutita Señorqa chayta qhawarichiwarqa. Dios qankunata, imatataq qankunamanta Dios munanri? Payqa munan paypi confianaykichista. Iglesiaman hamuspa uqa nin, Señorpi creeni nispa wakinkunata kirisanku kanpis, chanta wañuna kantupi kasaspa paykunaqa yachayninkuman hina ruway munanku. Mana feynin kanñachu Diospi ruwanankupaqqa. Qankunata hayk'aqtaq feyniykichis chamun, manaña ñan kaqtin t'ukurinkichis wañusaq nispa recién feyniykichis chayamun. ¿Entiendenkichischu? Kunan wañusaniña, niraq wañusaspa Diospi apoyakusaq nispa niraq wañusaspa. Hinata qankunari mana hinamanta mana Dios qhawayatinkichu, mana Dioswan parariyatinkichikchu. Hinapis wakin kuti Diosta qhawankichik chaymantapis yachaqankichik chayqa chiqatapuni chay Señorpi fewan creespa qankuna hinata llank'arinkichik chayqa qankunaqa atinkichis qhawayta Señor imanatachus yanapawanchik chayta chayta qhawariyatinkichis. Chayrayku chaymanta parlashanchik hina kashan Dios kayqa. Imayna runasta kayta munankichisri? Dioswan qankunaqa ujlla kayta atinkichis, Diospi creeyatinkichis. Chayrayku qankuna kankichis Diospi confiaq kaq runas. Qankuna creenkichis, ofrendankichis, orankichis, chantapis predicashankichis. Pero wakin llakiykunas qankuna t'ukurinkichis astawan allin Diosmanta kasqaykichista. Imaraykutaq imayna kanqa mana Dios yanapawanqa chay nispa hinata qankuna nishankichis. Ari, mana feyniykichis kan chayqa hina ruwakun, pero mana ñuqa qhawanichu Diosqa runaq munayninman hina llank'asqanta. Ñuqa munayman kayta allinyachiyta Diospi apoyakuspa mana feyniy kanchu, pero Señor yanapawanqa chay ñuqa feyman hina thaskirisaq hinamanta mana runaq yachayninta apaykachaspa qankuna Señorpaq ñawpaqinpi orankichis chayqa ama pimanpis willaychischu ñawiykichista wisq'aspa hinamanta ruwaychis. Sunquykichis ukhupi ñuqa Señorpichu creesani Dios yanapawanqachu nispa. Hinamantachu Señorpi confianak nispa. Chanta qankunaqa Diospi creeyta qallarinkichis chayqa mana atisqanchista runaspaqa ukmanta ukman ñuqanchikta qhawarisunchis. Chayrayku qankunaqa sapa kuti qankunaqa tukunkichis Señorpi confiaspa. Chiqatapuni ima llakiy chamun chayqa chaypi feyniykichis Diospi recién tiyan chay ratupi imapis kachun mayqinpis kachun qankunaqa Señorpaq makinpi saqiyatinkichis. Chayta Señorpaq makinninpi saqispa chiqatapuni kayqa Señor allin yachanqa chanta chayta allin qhawariyatinkichis. Tukuy runas kananmanta ñuqa suyani qankuna kay fe kawsayta kawsay atinaykichista ñuqa kuraqña kani. Ari, Dios yachan ñuqa confiani Señorpi. Señor, saqiway saludniyta kay cuerpopi nispa hina oraychis qankuna hina mañakuychis chanta chiqatapuni apoyakuychis Señorpi. Chayrayku chiqatapuni cuenta qukunkichis Señorpa gracianaqta kasqanta o thaniyasqaykichistapis chanta qankuna qhawariyachinkichis yachayatinkichis. Kunanmanta pacha sapa uqniykichis kay iglesia kananmanta t'ukurispa mana pipis feyniyuq kasqanta ñuqaypata feyniy tiyan imarayku pastor hina parlan nispa ma hinata niychischu. Chanta cuenta qukusunchis mana feyniykichis kasqanta. Qankunapis ama hinallatachu kawsaychis. Mana feyniy kanchu Diospi creenaypaq, a ver Diospi creeyta qallarisaq. Oraychis, llank'aychis, chanta kanqa qankuna qhawarinaykichispaq chantapis ninaykichispaq Diosllapi creesaq nispa. Señor ñuqa munani qan yanapanawaykita nispa. Uq chay feyta churan chayqa runaq yachayninta apaykachaspa Diospi apoyakuspa chiqatapuni Diosqa kawsaypi kaspa llank'arinqa. Ñuqanchikpata mana feyninchis kanchu kanpis hinamanta ruwasun chayqa chayta qhawarisun ñuqanchis hinata Señorpaq obranta qhawasun. Creeychis Diosllapi. Chanta wiñarispa wiñarispa hinamanta haqay hinamanta qankuna kawsayniykichispi tukuy ima qankuna Diospi apoyakunkichis tukuy imapi. Qankunaqa Diospi creenkichis chayqa ni imaynamanta Diosqa llullakunmanchu chiqatapuni pay kawsaspa kaspa llank'arinqa qankunapi. Ñuqa feywan kayta ruwani imarayku ma lluqsinchu ma hinachu kasan. Señorninchisqa payqa ma hinamantachu ruwan. Ñuqa creeni imaraykutaq matinichu nispa chayniyta munan mana qankuna creesqaykichista. Chayrayku runamasis kunanqa Kaymanta ñawpaqman yachaqaychis, yachaqankichis astawan sumaqmantapuni kaypi imataq kasan. Yachaqaychis Diospi confiayta. Qankuna imaynatachus ninkichis. Chiqatapuni ujnicha creyatinchu mana atiypiqa facilpis kachun. Señor, Señor kaypi Diosllapi apoyakusaq nispa. Señor qan yanapawankichikqa feyniy wiñarinqa. Hinamanta Señorpi apoyakuspa hinamanta ruwaychis. Chiqatapuni Señor yanapawan ñuqata, Señor obra ñuqapi. Kayta mana ñuqachu ruwani, kaytaqa Dios ruwan. Ukuti, iskay kuti, kayta ruwan chayqa kay k'acha runa kashan kayta yachaqan fe kawsayta. Diospi creenaqa allimanta kasan. Chayrayku ima llakiyniykichispis kan chayqa nisuman kapususqanta uj wawayki, uj ususiyki, unqusqa wawayki kasqanta, chantapis qusayki kuraqña kasa, unqusqa kasa, imapis kachun, mayqinpis kachun, ujmanta uj Señor kay llakiyniy kay ch'ampay mana ñawiykichiswanchu qhawariychis, mana ñawiwanchu qhawasaq, mana chayqa Diosllapi apoyakusaq, yachachiway fe kawsayta. Y kay llakiyta allinyachiy nispa chayniqpi uj runa mana feyniyuq ñuqa hina Diospi creey hina ruwankichis chayqa runa masis, hermanos iglesia kananmanta mana tukuychu feynin kan chayqa wataqmanta feynin tiyan, tukuy runas iglesia kananmanta feyniykichis kananta ñuqa suyani. Qankuna kawsaynikichis kusiypi kanqa, manchay hatunmantapuni bendecisqa kanqa, manchay k'acha kanqa. Ñuqaqa mana ñuqaypata qullqi karqachu, pero askha kutita ñuqa qhawani Señor yanapawasqanta, ima ñak'ariniypis tiyan, mana chayraykuchu ñuqa askha feyniyuqchu kani. Mana chayqa chiqatapuni Señorpi apoyakuni, qankunapis huch'istupis kachun, huch'imantapacha qankunapis yachaqaychis. Kaypi Señorpi apoyakusaq nispa, Señor, mana qan yanapawanki chayqa, manachu yanapawanki Señor? Y chay feywan qankuna chay feywan ruwankichis chayqa qankuna atinkichis chay imanatachus hunt'akusqanta. Dios chiqatapuni uyariwan nispa. Chantapis qhawariyatinkichis astawan hatun imaspi, hinamanta Diospi creeyatinkichis. Tukuy ima qallarin Diospi mana creesqanchisrayku, pero yachaqaspa Diospi creespa, chay fewan Dios yanapanawanchista suyarispa, hinamanta fe kawsaypi thaskiriychis. Chayrayku kay palabrata kunan paqarin willariykichis. Señor kawsasqa kasaspa, kayqa Dios kayta ruwan nispa qankuna hina niyta atinkichis. Chanta kaytapis, kaytapis Diospi ñuqa apoyakusaq chayqa ñawpaqta imantachus apoyakuni hinata, hinamanta feyniykichis wiñanqa, hinamanta fe runaspi tukunkichis. Manchay k'achapuni kay kanqa, chanta gracias qunkichis y chaytapis manchay k'acha kay kanqa. Señor, uj runa ñuqa hinapi, uj runa ñuqa hinalla qan kawsaspa llank'arinki ñuqapi. Señor, askha graciasta quyki nispa hinamanta kay fe Señorpi creenanchispaq wiñarinqa. Kaymanta ñawpaqman chaymanta munayman qankunata apaykachayta hinata. Ujllakunan ruwakusunchis, mana hatunchu huch'imanta qallarispa kayqa ñuqa kayta allinyachisaq Diospi creesllapa. Yanapaway Señor, Señor niyqa, Señor qan yanapawanki ñuqa chaypi confiani, chaypi creeychis. Hinamanta Chay pasanqa chayqa, kayqa chiqatapuni mana atikunchu, pero Señor kaypi yanapawan, chayrayku ñuqa kayta hina ruwani. Qankuna chayta qhawariychis. Chayta ujta uj iskay kuti chayta qhawarinki chayqa, chanta cuenta qukunkichis jasa kasqanta Diospi creeyta. Hinata hinapicha qankuna tukuy munankichis, chayrayku qankunaqa k'acha runas kankichis Diospi creejkuna, chayrayku imaynatachus qankuna orankichis hinata Dios yanapasonqachis, chay hinamanta feyniykichispis wiñanqa. Imapis kachun fewan Diospi ruwankichis chayqa manchay k'acha kanqa. Chantapis atinkichis kayta k'acha siervos, entiendenkichischu kayta? Mana qallariyninmanta pachachu, mana chayqa mana qallariyninmanta pachachu fey runas feyniyuq munaychischu kayta, mana chayqa ujmanta uj Pedro Jesuspi creespa payta hap'icherqanku, hinapis payqa kawsarimun. Dios payta waqaychan, tukuy imapi payta yanapan, gracianta qun. Hinallatataq ñuqanchismanpis munakuwasqanchisrayku gracianta quwanchis. Qankunapis creespa Señorta munakuspa, Señorpi tukuy imata saqispa, ñuqa suyani feyniykichis wiñarinanta. Fewan ruwankichis chayqa wiñarin feyniykichis. Fracasaychispis, ñuqaqa fracasasqa kanpis Señorpi apoyakusaq, hinamanta Señor bendicionninta qusunqachis. Chay sunqu kapusunkichis chayqa, hinamanta tiyankichis chayqa, qankunaqa k'acha feyniykichis kanqa. Dios llank'arin chayqa, qankunapi llank'ariy qallarin chay manchay k'acha kasan. Qankuna tiyayatinkichis bendecisqa kawsayta. Mana fe kawsay formalchu kasan, mana chayqa qankuna wiñarispa wiñarispa feyniykichispi creespa wiñarispa suyani Dios qankunata bendicionninta qusunanta.